mba'éichapa reime porã joaitépa. Pende katupyry akói, ajépa, eh? Ápe ñañemoirũ mave aje'i guive ñaha'arõ ñande sãmbyhyhára David Galeano oguahẽ ag̃uite táva Tapúagui, ajépa. Ha jaikuaaháicha jaguerohoryeterei tembiapo oĩva guive Ateneo tuichaháicha ajépa jajapóva ñañepyrũ guive umi jasyteĩ jasypakói peve. Aguyje Paulino Gómez oremoirũ haguére ko ára ko pyhareve asajépe, avei ñane angirũ Canuto González, ajépa Sargento Primero, ha'e ndove akói naikane'õiva ha ikatupyry ára ha ára ha hesãiverei ára ha ára, ajépa, péva 110 áño naimeháicha jahupyty aja Germán. Upévare opavave avei mbo'ehára David Galeano, mbo'ehára Guillermo ha opa mbo'eharakuéra ore moñoñomoirũva ápe ko ñambohérava hína Centro Educativo Hermann Gmeiner. Ore rovy'a ore rete jeruti hese, ko'ápe ha ore rakãte'ỹ hese, oguerekógui mangoguy porã, oguerekógui ajépa avei ko'ã óga neporã porãva ha oñangarekóva hese ára ha ára. Táva Limpio-pe upéichante avei ore aguyje Centro Educativo San Roque González de Santa Cruz, avare Pa'i Martín, ajépa Ortiz-pe avei, ore aguyje chupe ha avei amoite gotove he'ihaguéicha añetete sãmbyhyhára ápe David Galeano, jeguerekóva Piquetekue Rincón, ajépa Santa Rosa-pe peteĩ ñande róga, upéva ñamopu'ã jaha ombeguekatývo ñamoporãmi jey jahávo ha ko arýpe jaháta avei jahechami. Avei che aguyje mbo'ehára Lisa oremoirũ akue amo Limpio-pe, mbo'ehára Víctor ndi ajépa amo omombaretéva ko ñane ñe'ẽ guarani ha ojapóva heta mba'e avei ñe'ẽpoty káso ñemombe'u táva arandu rehegua omba'apo hikuái ha avei ko ñane ñe'ẽ ñehesa'ỹijo ñe'ẽtekuaa umía rehegua. Oimérõ ndoikuaáiva mba'épa he'ise ñe'ẽtekuaa, gramática, ajépa? Pe gramática hína ñahesa'ỹijo porãrã ikatu hag̃uáicha jahai porã hekopete ha ñamoñe'ẽ hekopete avei ko ñane ñe'ẽ guarani. Ikatu hag̃uáicha oiko ñandéve ñe'ẽkõi hekopete, bilingüe coordinado, péva la hi'ã mokõivéva, ajépa? Ñakũmby porã va'erã. Upévare, curso básico omoñepyrũva hína, aníke pene kangy, peñeha'ãke peñemombarete peẽ ojoapytépe, ani avei peguerotĩ pene ñe'ẽ, peñeha'ã peñe'ẽ opa henda rupi, pende rógape, pende rekohápe, pene rembiapohápe, pehai, peñe'ẽ, pemoñe'ẽ. Avei, licenciado en Lengua Guarani, mbo'ekuaaharakuéra, táva Limpio peguáva avei, amoite oĩ Pedro, Doralice piko, ajépa? Alicia, ha Doralice katu ndoúi. Néi, opavavéva, oĩ avei licenciado en Lengua Guarani, amoñe'ẽ ave 13, 13, paapy ñe'ẽ porã ha tembiapo porã pejapo va'ekue, opytáta ko'ápe ko ñande rógape mbo'ehaópe avei. Ha avei opytáma Municipalidad tasyópe avei mbo'ehára David Galeano, umi intendente umía ikatu avei omoñe'ẽ ñane rembiapokue, umi hembiapokuéra avei taha'e ha'éva opaichagua. Limpio ha Luque ohejáma hembiapokue municipalidad-pe, upépe oĩma pene rembiapokue. Upéicharamo peiméke peteĩ peteĩ py'a imbaretépe ikatu hag̃uáicha oñeporandu vove, Che piko peẽ peikuaa pe tembiapo péva? Héẽ, che ajapo asy peẽ pejéva. Upéichante avei, licenciado en Antropología, peñemombarete peho mbeguekatúpe avei pe antropología ñande rekotee. Jaikuaaháicha tekotevẽ jaikuaa avei umi ñande rapichakuéra nativo-kuéra oĩva ñanendive avei, ápe ajépa. Oĩ hína Gabriel, oĩ hína Fran, mba'éicha héra hína Asunción, avei Elizabeth. Mbohapy mbya roguereko orendive hína Sabina, oñembokatupyry. Mbohapy arýpe mavúike hína oikótama chuguikuéra avei mbo'ekuaahára ombo'e hag̃ua avei hapichakuérape amoite hogaguáva, hogayguakuérape. Ha ipahápe mbo'e rekokuaaharakuéra, amoite oĩ hína avei Carmelo, hasýpe avei ou avei omohu'ã. Mboy ary pytu'u ra'e Carmelo? Cinco ary haguépe ou jey Perla Beatriz avei, peteĩ general rembireko hína amo mbo'ehára David ndaikuaa chupe hína, ojerokykuaaiterei rasa ajépa ha'e ou jepi oremoirũ ha mokõi ary pukukue ou avei omohu'ãma. Jepopete opavavépe ápe peẽme pene kyre'ỹ ha pene mbaretére ha avei pemotenondére ko ñane ñe'ẽ guarani. Ipahápe sy ha tuakuérape ha avei tembireko ha menakuérape ha imembykuérape avei, itajyrakuéra ha ita'yrakuéra. mbo'eharakuérape, opavavépe pemoirũ haguére pende sy ha pende túva pene membykuérape. Rovy'aiterei. Ha hi'ã, péichakena jaiko he'iháicha mbo'ehára David angetete ojoayhupápe oñandivepa ñamotenonde ko ñane ñe'ẽ guarani ani hag̃ua opave opa opa araka'eve. Oĩ porãvo, ko'ág̃a jaipyhýta pe ñande kuatia ha javy'avéntema avei karai Canuto ko'ág̃a ovy'áre ñanendive. Ha'éngo ndopytái mbo'ehára. Ha'éngo ndopytái. Ha'éko ko'ág̃a ojytóma San José de los Arroyos ko'ag̃aitéina. Upe deporte ainde Sabina ndi endapepyte ajéva. Upévare pehayhúgui ñane ñe'ẽ guarani, peime orendive ha ore roiméta penendive ára ha ára. Tupã Ñandejára ñanderovasa, oĩ ñande tetia'e tesãi mbarete ha akói jajoayhu ojoapytépe. ¡Viva el Paraguay! ¡Viva! ¡Viva la lengua guaraní! ¡Viva! ¡Viva los amantes de lengua guaraní! ¡Viva! Opopete atã mo'ã.